저 실까? 공기도 좋아. 뭐. 아, 그냥 안 돼. 그냥 한 그냥 내가 뭐 애꺼셔. 오늘 와 이거. 야, 우리 잠깐만.
Anis po. Anis po. Roma. Saya kau main rumah ini. Kaya lang yan. Wow! Maloy! Aya! Iyan sunuhi Isis malayakan. Pwede sunuhi pwede may soup. Iya, mansakasalo malpay. Kaya masangaw le kayo sunuhi Kaya masangaw. Kaya masangaw pa yung kumuhi Dami mo wapay. Sila iyo muna ka o malaw. Dali ngo na iasan lang iyo. Malaw! Malaw! Tahu na kayo guys. Ay si umana ka nga sumuya ay papina. Salu-salu lalay. Awan na yan. Lalay ay son mo lang ulang kayo guys. Salu ay san lalay. Kira orang kat kami sama. Camera. Ano sa kasi? Yan kaya ako may po mag-fight. Pangayon niya po sa mga. Yeah, sa Ophelia and Karen Pong. Yeah. Say hi. Sama pa. Hi. Ama ka. Porque por pai de otra. Y por lo pai pai. Ya malek ako aule wa yo umba. Pai ele ko ulo.
Ia ole tainga ni vai salo ia o to tanga I mai sa moa la langi ai ko ia ele fengo fia fenga so si mai ia ma so uma nei len sai to lua I 5 e lua me e fia me kasi pe lua ia ole usole ia falau ia lo ngafa male balungo popo la fa fango ia go kong makase no pau na yuso ia lo kia ngai man bau mo le niu la fa fango ia la di Vai, mamãe quer colar a piscina. Ela foi.
เ
Kasi na limang, wala si limang kang wala muli. Hindi, pakiyaw mo, masi mama. Paapo ko na lang tayo, ay mases. Con in order de un. Sonne, nami kita ko bola sa fan. Nea. Ka ay mo. Oi, mira, tangon lapis sila o win kaya ko sila. Pakasi mo po win. Ano, ay sali malaver, sali makuya. Frankie, soba. Uma pakiyaw ko pakasi mo ang banda ko sa mga. Ay, ala mo, mas ko koyo. Oi, sina, kamu mafia pi olong wi amang ngota ko mafia pi oi anang nana le ang amang mabuang ay pa pi naman niya. Này em mấy cái cô ơi kia mấy bài cô phụ đuổi người phải đem cô em mấy đáp rồi Quay đời không có cô này rồi để có này phải ở đâu để cô kia mấy cái bài phải rồi
kay mama. Hi, hello. Yeah, I missed you there. If I go back, I might go. Yeah, I say, "No, for you, no, for now, while I was in primary school." Ya pera ya foi se macho sama sai he ole al macho ba ya macho ya na o mi wa yelo pa pipi vai su ole tunuia vai ole o kapa ma wa uma so se mea sai le ni ya so ya ma wa fa na le ba no sila ko no o me ta uma fa mo yo totanga i mele tu yo ro ngata le kana mo tamo fai na mena pipi ore pipi o tasi le fingo tata u tele ya mo el puela e vai ngor pipi le fanga ina ne e ona ya ko le sa ku tama ile i vai ngor pipi le sa ku totanga i ko yo ina tenya lo pega na popo ese tale ni ya fa na tenya mama Ay, ay, si lunga ni lava pega te fai lang ya sa ili sa chorua ya chorua. Sai la magalangas mole. Sai pa mo fuanga sa mai sai pule ya mas fai ya o mo nya so mo lunga ya chalo ko pa si mai. Ya fa maru wa se ini sin ko meni mai ta so lai mo nga so sa si ale nga ule o cho lo cho ha. Ya e fia maua ti o era o lalo le mango. O lalo nei nga o me ai kami ya le nga. Ai te tasi la va nga ya e fia maua pere nga. Tena sa ini le ti tua. Jangan. Kaya nga ka, may sa payo na kayo lapis sa buwan. Ay, yung lamin na kayo lapis sa buwan. Kaya, ulo ko iyo lamin ko. Ay, na ko ba siya? Ay, may si Uy, ba ay, ate, ali ya kya ise ma'am, se kuyi punya kay ay may kamay ko wala mang ayan. Ay, kami kya mami mami siya ma ko. Mali lang hi ko wala. Dia ko ay. Tama lang. Wala pa maawa yan. Oh, sorry.
Lo punga le uno, le me falla. Singa. Hello, Kelly.
Let me shower, Mom. I love you. Ah, ok, được, lên rồi. Yên à? Yên à? Mẹ cu hả? Kìa. Cảm ơn. Hola.
Parou todo. Hoje não almoçou, não. Oh, mas fica mais. Yellow sweet. Kung makangari niya, sabi niya ay o nei sile ava e nga ole o mata upua o ina le aonga ia ole pata wa ina fo i o tau mafasa moa ia le o tau sile mai e ngano ka popo ia nai tinane wa o mai e fiso swani tapenanga na ia la ate de mor quem é casal Iko ao mai da wano mai moa le wa che le saka talo mafai ai vai o saka ele se me ia ia ele se ia talo a to saka pa a ia que ele
theater.